Kechengsi kadokave Karbi Official YouTube Channel kelang arat do-an aphan setame nelitum ahin pen ning kangsam akardom nangpajir-iklo, kardom. Karbi Anglong pen nongnam kachethangklong manpeng kedo a-YouTuber mate Karbi lam kararjan along kacheparjan un theknei abangphu akehai Generalson Hanse. Lapen ke Karbi lam kararjan along kacheparjan un theknei abangpi akehaipi Mirbin Teronpi. Alanglitum banghini non Karbi lam kararjan akimi along kacheparjan pon-ikji do. Labangso lam kararjan amen lake Tharepo Tungjang. Ne Tharepo Tungjang nang sami met kronjang, aphansi ne sengve nangkehang. Bonta sami nang abangpi pot jadi kan, non puta sengve nanghang helang. Lang tong langno o mane figure tong kavedet mane kopisi ne long kavelang. Akehai Generalson Hanse lapen ke akehaipi Mirbin Teronpi. Alanglitum banghini kacheparjan pon rapet ke ilitum labangso lam kararjan alongsi thek pon-ik longchenglang. Nanglitum akehai Generalson Hanse alangli kolobangso actress pen kacheparjansi kachelon-ik neilo, comment along tok pon-ik ra pachini pon-ik tha. Labangso alunjir kelun alunsepo alunsepe atum amen lake nongnam kachethangklong Karbi alunjir kelun thekneinei alunsepo alunsepe atum, lunsepo Rangsina Rongphar lapen ke lunsepi Helena Phurapi. Music director abangphu lake nongnam kachethangklong a-music director abangphu akehai Utpal Phukan, alangli ke Audiograph Studio Hojai pen. Lunjir alamthe ketok lapen ke ate-ot kipi abangphu lake lunsepo Rangsina Rongphar. Labangso lam kararjan setame nonsi cheparjan pon-ikji aphan chesik chedang pon-ik bomlang. Lunjir arju-ik mepik lapen ke lam kararjan setame lang-ik mepikji. Ilitum kadokave setame labangso lam kararjan setame Share Production YouTube channel along setame lang pon-ik long daphrangpo. Pini a-video lang-ik mesen pulote video aphan like isi pira, video aphan ta share pon-ik ra, lapuson thakthak a-video kaike ta kelang pon-ik longverji aphan nelitum a-channel aphan kanghon pen subscribe pon-ikpo pusi ning chethe pon-iklo. Tangte pini a-video ke pon-ik velo. Kadokave setame dome thakme. Kardom.